Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih bun mbuo baamh mienh haih ginv. Ginv naaic yietc nyungc benx ninh nyei fangx zeiv ninh zeix mbuo daaih oc. Tin Deic Douh 1 zaang 27 yiemc ninh bun mbuo mangc taux mv nyungc ginv nor, bun mbuo gengh jienv haic. Da'yietv oc, mbuo mangc taux Tin-Hungh bun mbuo ginv nyei naaic, mbuo ginv ziangh fai ginv daic. Ginv sienx Tin-Hungh ginv ziangh oc, ginv sienx Tin-Hungh daaih ginv daic, weic zuqc zuiz jaax-zinh daaih daic oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo ginv zipv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz oc. Zorqv ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz naaic maaih leiz gorngv mbuo zipv Tin-Hungh oc, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv guangc mbuo zuiz, mbuo yaac guangc mienh nyei zuiz fih hnangv nyei. Da'faam nyungc mbuo duqv hoqc jiex daaih oc, mbuo haih ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Mbuo mv haih gorngv Yesu zoux Ziouv mv mbuoqc ninh. Naaic gorngv nyei waac doix-dekc mi'aqv. So mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh naaic benx da'faam nyungc ginv. Da'feix nyungc ginv oc, ginv ei Ging-Sou. Sienx Tin-Hungh mienh mv ei Ging-Sou naaic hnangv nor sienx oc. Naaiv zungv naaic nyei waac zungv doix-dekc doic mi'aqv. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv ei Ging-Sou naaic hnangv nor sienx. Naaic mv haih hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo hnamv ninh nyei mienh zuqc ei jienv ninh nyei waac ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux nyei mienh. Da'hmz nyungc mbuo hoqc taux ginv oc, mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh oc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo sienx Tin-Hungh haih njoux mbuo, zeix mbuo daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv baac mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh naaic fai haih hnangv nor? Mv haih hnangv nor. Mv deix ginv naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Mv zeiz gorngv guaih zoux haaix nziaauc yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv gengh bun mbuo jienv haic. Mv deix biaa nyungc ginv oc, benx gorn-ndoqv bun mbuo ih hnoi ginv nyei. Ih hnoi mbuo ginv oc, corc mbuo mv ginv deix biaa nyungc dongh yie jiex daaih mbuo hoqc taux nyei oc, mbuo mv haih ginv ih hnoi nyei. Mbuo mv haih ginv ceix hmuangv doic oc, ceix hnamv Tin-Hungh nyei hmuangv doic, ceix taaih Tin-Hungh nyei hmuangv doic, ceix ei Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mbuo mv haih zoux se gorngv mbuo mv ginv ziangh oc, weic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv ginv zipv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, se gorngv mbuo mv ginv mbuoqc Tin-Hungh, mbuo mv ginv ei Ging-Sou, mbuo mv ginv oc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv haih ginv ceix mbuo nyei hmuangv doic ei Ging-Sou oc, fai ei Tin-Hungh waac. Yiem naaiv nor mbuo buatc taux mbuo zoux haaix nyungc mbuo hoqc taux naaiv mv oix bun mbuo nyei hmuangv doic haih piatv oc, haih piatv tin-dorngh fai haih mingh pien tin-dorngh nyei jauv oc. Mbuo zuqc yangh horpc, zuqc mangc dingc Yesu jauv yangh. Maaih deix mienh ninh mbuo mv cau fiem taux ninh mbuo hmuangv doic jauv, mbuo baaux nyei nzung wuov, mbuo gorngv taux gorngv mbuo hnamv naaic maiv heiv waaic sic. Maaih deix mienh ninh mbuo ziangh mv guei mv goux, maaih deix ninh mbuo gengh gorngv nyei lorqc, ninh mbuo fu'jueiv mv muangx. Maaih deix ninh mbuo mv cau fiem taux mienh ndortv deic nyuoqc ninh mbuo mv gunv, weic zuqc ninh mbuo laaic duqv nor duqv njoux gaux aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo cau fiem taux ninh mbuo, weic naaiv mbuo lorz qangx mbuo mienh taux Tin-Hungh jauv. Jiez gorn oc, yiem mbuo ganh hmuangv doic. Jiez gorn yiem mbuo ganh ziangh oc, se gorngv mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ziangh ei jienv Tin-Hungh mouz deic, mienh zungv buatc taux Tin-Hungh kuv fienx. Mv baac maaih qangx mbuo oix zuqc longc nzuih gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv oc, yie gorngv taux mbuox mbuo, ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv benx da'luoqc ginc, ginv ceix hmuangv doic oc. Cong-Mengh Sou 14 zaang 1 yiemc, Cong-Mengh Sou 3 zaang 33 yiemc, i yiemc Ging-Sou yietc zungv yiem Cong-Mengh Sou. Cong-Mengh Sou 14 zaang 1 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, zorqv mbuo buatc nor mbuo doqc, Cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Naaiv Ging-Sou gorngv m'sieqv dorn oc, m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei. Hngongx nyei oc, cong-mengh nyei m'jangc dorn naaiv ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, ninh hmuangv doic oc. Mv baac hngongx nyei m'jangc dorn oc, longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh nyei maengc oc, yie ziangh, yie zoux nyei sic naaiv, yie ceix nyei hmuangv doic fai yie caeqv nyei hmuangv doic? Mbuo naaic taux naaic, maaih deix oc, maaih deix maaih auv caeqv, maaih nqox ceix. Maaih deix oc, maaih nqox caeqv, maaih auv ceix. Maaih deix i hmuangv juangc jienv caeqv, baaic ninh mbuo ganh jaa-dingh jaa-dorngx, baaic ninh mbuo ganh hmuangv doic. Maaih deix oc, i hmuangv juangc jienv ceix. Ih hnoi nyei mauv, ih hnoi mouz deic naaiv, bun i hmuangv juangc jienv ceix nyei mienh. Se gorngv mbuo mv zeiz i hmuangv juangc jienv ceix mienh, mbuo maaih i hmuangv mienh, mbuo zuqc dongh dongh nyungc Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Cong-Mengh Sou 3 zaang 33 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo muangx longx. Ziouv zioux orqv mienh nyei jaa-dingh fai biauv. Tin-Hungh zioux dorh zoux orqv mienh nyei biauv, mv baac Ziouv ceix fuqv bun kuv mienh yiem nyei dorngx. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, buonc-buonc mienh, zoux die mienh, zoux maa mienh, horpc zuqc dorh mv yiemc Ging-Sou daaih benx zanx jienv mbuo hnyouv, jangx jienv oc. Ziouv ninh zioux orqv mienh nyei hmuangv doic, mv baac ninh ceix fuqv bun kuv mienh nyei dorngx. Maaih leiz gorngv mbuo nyei buoz, mbuo ziangh mbuo zoux naaic, mbuo ceix fai mbuo caeqv oc. Se gorngv mbuo zoux oc, doix-dekc Tin-Hungh, dorngc zuiz oc, dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz oc, weic mbuo zoux nyei hoic taux mbuo nyei hmuangv doic nzengc. Mv gunv mbuo zoux die zoux maa mienh fai oc, mv gunv mbuo zoux fu'jueiv mienh fai oc, mv maaih haaix dauh zoux liuz haaix nyungc zuiz oc hoic zuqc meih ganh hnangv, mv zeiz. Mbuo zoux nyei naaic hoic taux mbuo hmuangv doic nzengc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac mengh mengh nyei gorngv Ziouv zioux oc. Mbuo kungx gorngv Ziouv ceix fuqv hnangv, mbuo kungx oix Tin-Hungh ceix fuqv, mbuo daux gaux mbuo gorngv Tin-Hungh ceix fuqv. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv Ziouv zioux orqv mienh nyei jaa-dingh fai mienh nyei biauv, mv baac Ziouv ceix fuqv bun kuv mienh yiem nyei dorngx. Kuv mienh nyei dorngx, i hmuangv juangc jienv ceix ninh mbuo hmuangv doic oc. Mouz laanh mienh, mouz laanh mienh oc, mbuo buatc gorngv oc, haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih ziangh hoc zoux wuov nyungc. Naaiv naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei, haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih ziangh hoc zoux wuov nyungc. Mbuo mouz laanh mienh haih ginv oc, dongh mbuo haaix nyungc jienv, haaix nyungc mv jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc ginv dongh haaix nyungc jienv jiex mbuo nyei priority, haaix nyungc jienv jiex dongh daaih ndaangc, haaix nyungc mv jienv oc, zoux nqa'haav yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih ginv hnangv nor. Jiex daaih nyei ginv naaic hnangv yie gorngv oc, mbuo hoqc jiex nyei ginv deix, jiex daaih deix biaa nyungc ginv naaic, ginv mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong nyei jauv. Sortv mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong oc, mv maaih relationship caux Tin-Hungh nor, mbuo mv haih ginv ceix mbuo nyei hmuangv doic oc, mv haih ginv ceix ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Sortv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac mv haih gorngv oc, ginv daaih ei jienv, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv hiuv duqv zoux diuc nyungc. Sortv mbuo nyei maengc naaic dongh mbaih dorngc da'yietv oc, wuov deix peux nzengc. Yie mv hiuv duqv mbuo hiuv duqv oc, ninh mbuo gorngv se gorngv haaix nyungc naaic peux mv dien yiem fatv naaic mv haiz peux go oc, mv baac peux mingh go deix nor, ga'jaa peux camv. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Sortv mbuo caux Tin-Hungh peux nor, dieh nyungc peux nzengc taux setv mueiz naaic. Mbuo nyei maengc naaic mbuo haih zoux duqv oc ziex nyungc yietc hnoi naaic. Mbuo nyei maengc naaic mbuo yaac haih siou duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei seix zaangc naaic. Mbuo nyei maengc mbuo maaih ziex nyungc mv baac duqv nzengc lungh ndiev oc. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei hmuangv doic naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Yesu naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh? Yie naaic gaax mbuo oc, duqv nzengc lungh ndiev oc, ndortv mbuo nyei hmuangv doic naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh? Maaih ziex dauh mbuo gorngv, O, yie daaih duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv oc, ndortv nyei hmuangv doic baac yie nzuonx seix ziangx fai oc, mbuo hnangv nor hnamv fai, fai diuh nyungc gauh jienv jiex mbuo maengc. Naaiv bun mbuo oc, nyungc-nyungc naaic hnangv gorngv maaih yietv maaih nyeic jaax-zinh oc, bun mbuo mangc taux kungx mbuo nyei hmuangv doic, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh wuov deix, dongh nyungc-nyungc naaic haih yietc liuz yiem mbuo nyei seix zaangc hnangv nor. Yietc nyungc dongh mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh hnangv nyei. Hnangv nor nor, mbuo nyei biauv mv haih yietc liuz, mbuo nyei cie mv haih yietc liuz, mbuo zinh mv haih yietc liuz, mbuo nyei gong mv haih yietc liuz. Nduqc nyungc haih yietc liuz caux mbuo yietc liuz yiem tin-dorngh naaic mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Hnangv nor nor mbuo zuqc zorqv mbuo nyei hmuangv doic daaih zoux jienv jiex oc. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hnangv nor zoux mbuo nyei maengc hnangv nor, bun ziangh hoc bun mbuo ginv nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv seix zaangc naaiv, zorqv mbuo zingx nyei gorngv taux mbuox mbuo ganh nor, naaiv mbuo hiuv duqv naaic zien nyei. Mbuo maaih njien-youh jiex, maaih njien-youh jiex fai maaih nzauh jiex oc, se weic mbuo nyei hmuangv doic yiem naaiv seix zaangc. Mbuo hnamv taux naaic mangc hnamv gaax zeiz mv zeiz oc. Maaih njien-youh jiex, maaih nzauh jiex weic mbuo hmuangv doic. Ginv ceix kuv hmuangv doic fai gorngv ceix hmuangv doic ei jienv Ziouv nyei waac oc, duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv hnangv nor mbuo zuqc mv zoux naaiv. Haaix nyungc diuh nyungc ninh gorngv, ginv ceix naaiv, ginv ceix kuv hmuangv doic hnangv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Ziouv naaic ninh gorngv ninh zioux oc orqv mienh nyei hmuangv doic fai gorngv biauv. Mv baac Ziouv ceix fuqv bun dongh gan longx ninh fai gorngv kuv mienh, dongh ei jienv ninh ceix ninh mbuo biauv zong nyei mienh. Mbuo fungc oix ei jienv Tin-Hungh bun nyungc fuqv oc. Ginv duqv horpc oc. Ginv duqv horpc naaic, duqv maaih orn-lorqc, mv zeiz daan nyei naaiv camx baav baamh gen, mv baac duqv yiem tin-dorngh yietc liuz yietc seix nyei orn-lorqc. Ginv dorngc oc, mv daan gorngv hoic yie naaiv baamh gen camx baav, mv baac yietc seix yietc liuz yietc seix zuqc ndortv deic nyuoqc zuqc kouv. Mbuo mangc wuov dauh mienh wuov, ninh gorngv ziangh seix ninh mv cau fiem taux ninh hmuangv doic, nzuonx seix ninh daic mingh ndortv yiem yiemh gen, ninh gorngv, Tov bun mienh mingh mbuox nyei hmuangv doic maah! Yie maaih deix muoz-doic corc mv gaengh sienx lorqc. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh oc, maaih douc waac mienh, maaih Tin-Hungh waac mbuox ninh mbuo, ninh mv sienx oc. Mienh daic liuz haih nzuonx oc, weic zuqc mv haih nzuonx aqv. Dangv jienv maaih domh koiv dangv jienv, haih nzuonx ninh mbuo yaac mv sienx. Daic mingh se daaih cau fiem taux hmuangv doic. Ziangh seix zuqc cau fiem taux hmuangv doic. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, zorqv mbuo maaih muoz-doic, maaih hmuangv doic, haaix dauh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh deix, zoqc zoqc mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Liuz bun qangx ninh mbuo haih ginv oc. Ninh mbuo haih ginv zipv Tin-Hungh fai mv zipv naaic ninh mbuo haih ginv nyei. Mv baac mbuo zuqc longc ziangh hoc lorz qangx mbuox ninh mbuo. Liuz mbuo haih hnyouv sung hnyouv nqaai gorngv mbuo mbuox liuz ninh mbuo ganh ginv mv muangx. Mv baac mbuo haih hnamv duqv zaaic nyei. Mbuo hnamv njiec nyei mienh, mbuo mv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv naaic haih hnamv duqv zaaic naaic fai? Hnamv zaaic dangh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux mbuo mouz laanh mienh haih ginv. Ginv ceix hmuangv doic se benx yietc nyungc ginv dongh yienc mbuo ganh nyei maengc, yienc mbuo hmuangv doic nyei maengc. Mbuo buatc taux mbuo zueiz jienv naaiv weic zuqc zinh ndaangc maaih dauh mienh ginv. Ginv gorngv ninh mbuo daaih naaiv deic-bung oc, mbuo sai duqv zueiz jienv naaiv. Yienc mbuo nyei maengc nzengc, yienc mbuo nyei fu'jueiv, yienc mbuo hmuangv doic. Mingh tin-dorngh yaac fih hnangv nyei oc. Maaih dauh mienh ginv gorngv yie sienx Yesu, ninh mingh yienc ninh nyei maengc yietc liuz. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Mouz laanh mienh mv fih hnangv. Mv baac mbuo buatc nyei oc, zueiz jienv naaiv mienh yaac fih hnangv. Ziex doic mienh fih hnangv, mouz laanh mienh mv fih hnangv, mouz buonc mienh yaac mv fih hnangv. Yietc buonc mienh jienv caux yietc buonc mienh jienv mv fih hnangv, yietc dauh mienh jienv caux yietc dauh mienh jienv mv fih hnangv, mouz hmuangv doic yaac mv fih hnangv. Meih nyei hmuangv doic caux yie nyei hmuangv doic mv fih hnangv, meih buatc jienv nyei caux yie buatc jienv mv fih hnangv, weic zuqc mbuo mv buatc Tin-Hungh waac fih hnangv. Sorng mbuo buatc Tin-Hungh waac fih hnangv nor, mbuo buatc fih hnangv jienv aqv. Yiem naaiv oc, waaic orqv nyei lungh ndiev oc, mv gunv gorngv duqv njoux nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei hmuangv doic naaic maaih sic, mbuo hmuangv doic naaic mv dunh yunh. Mv baac sienx Yesu nyei mienh haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, haih ei jienv Tin-Hungh waac caux Tin-Hungh nyei leiz oc ceix ninh mbuo hmuangv doic. Maaih leiz gorngv mbuo buatc Ging-Sou nyei waac zoux mbuo citv cunx ndorqc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Haaix nyungc Ging-Sou gorngv waac gorngv zuqc mbuo ei jienv zoux, haaix nyungc Ging-Sou waac gorngv dorngc mbuo simv nqoi. Mbuo zoux die nyei mienh, mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo zoux biauv-ziouv nyei mienh, mbuo hnangv nor ginv yiem mbuo nyei maengc liuz mbuo nyei fu'jueiv oc. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo oix nyanc hnaangx oc, oix bun mbuo fu'jueiv nyanc yietc donx donx hnaangx oc, zuangx mbiauh duqv mi'aqv. Zuangx mbiauh daaih nor ih hnyangx mbuo nyei fu'jueiv duqv gaux nyanc nyei lorqc. Mv baac maaih mienh zoux domh mienh, mienh hnangv nyungc mienh nor, zoux ndeic mienh oc. Maaih deix mienh naaic zuangx mbiauh oc, zuangx mbiauh ih hnyangx bun fu'jueiv duqv nyanc gaux aqv. Dieh hnyangx mv zuqc nzauh taux. Mv baac maaih deix guai nyei domh mienh oc, ninh mbuo gorngv zuangx mbiauh nor yietc torngx duqv nyanc mi'aqv. Mv baac yie zuangx ndiangx, zuangx biouv bun nyei fu'jueiv ziex torngx duqv nyanc. Yie tov mbuo sienx Yesu mienh zueiz jienv naaiv, mbuo haiz ih hnoi mienh oc, mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo zuangx biouv-ndiangx. Daaih liuz mv daan gorngv bun mbuo fu'jueiv duqv nyanc oc, mv baac duqv laangh torngv weic zuqc mbuo zoux nyei sic, weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, mbuo hnamv gaax maah, Yo^su^waa caux Kaalepv nyei fun-faqv naaic hnangv nor. Haaix dauh mienh daic nzengc yie wuov oc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mv baac mv deix i dauh mienh ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo duqv yietc norm mbong. Haaix zanc mienh buatc taux He^mbo^lon Mbong, ninh mbuo gorngv, Orv, naaiv Kaalepv nyei mbong, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh. Meih nyei ong muangx Tin-Hungh, haaix dauh yaac oix zoux mbuonc mienh nyei cing-jaa. Ninh gorngv, Yie gox mv haih mingh mborqv jaax 80 hnyangx, mv baac haaix dauh longc nyei sieqv nor mingh wuov mborqv jaax caux ninh mbuo win-wangv, mborqv dingh bun nyei sieqv dorn ziangh norm deic-bung mienh mingh. Weic zuqc haaix dauh baac caux mbuonc mienh zoux cing-jaa. Mbuo hiuv duqv naaic jienv nyei. Yiem mbuo maengc mbuo laaic duqv mbuo ziangh naaic mv jienv nor, ih zanc mbuo maaih fu'jueiv mienh lorqc, zinh ndaangc mbuo gox mbuo hiuv oc, mbuo zoux mv benx mienh orv longc mbuo sieqv zeiz nyei hnangv. Mbuo zoux mv benx lorqc, mienh mv bun dorn, mv bun ninh mbuo nyei dorn longc mbuo sieqv, mbuo hiuv duqv naaic hnangv zinh ndaangc. Mv baac taux mbuo nyei deic-bung daaih mbuo mv hiuv duqv naaic mi'aqv. Mv guen mv goux nyei oc, mbuo mv zeiz. Mv baac naaiv Ging-Sou waac ninh hnangv nor, mbuo zuqc ziangh mbuo zoux nyei sic naaic tengx oc fai hoic. Naaic mbuo mv zeiz mv gunv sueih bingx ninh mbuo loh. Yie haiz maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh, nyei fu'jueiv haaix nor baac yie mv gunv loh, sueih bingx ninh mbuo, longc haaix nyungc mienh sueih bingx ninh mbuo haaix nor, mv zeiz lorqc. Mbuo zuqc zuangx ndiangx tengx ninh mbuo dangv jienv bun ninh mbuo laangh nyei dorngx. Weic zuqc mv gunv haaix nor baac yie gorngv mbuox jiez gorn mbuox mbuo oc, mbuo duqv orn-lorqc jiex, duqv kouv jiex, weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo haiz hnangv maaih ziex dauh mienh lorqc, nyungc-nyungc duqv longx nzengc aqv, hmuangv doic maaih sic daaih haaix zanc maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, weic zuqc hmuangv doic jauv. Weic mienh oc, hnangv yie gorngv nor, weic zuqc mbuo mienh mv fih hnangv. Oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh mv fih hnangv. Oc, mienh funx jaaix nyei mv fih hnangv. Weic naaiv ninh mbuo, weic naaiv yie daaih gorngv norm-norm mbuoqc zaangc njaaux taux mbuo gorngv zuqc ginv, zuqc ginv jienv, zuqc ginv jaaix. Zoux haaix nyungc yie longc nyei ziouc hnangv nor mbuox mbuo, weic zuqc naaiv gengh jaaix jienv gorngv mbuox mbuo. Sorng mbuo hnangv nor ginv hnangv nor zoux oc, yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo hmuangv doic nyei maengc. Se gorngv haaix laanh mienh oc, mv zieqv duqv oc, mv funx gorngv ninh mbuo nyei hmuangv doic naaic jienv jaaix oc, bun ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo fai zoux sic gorngv ninh mbuo hmuangv doic jienv jaaix. Yie zoux nyei sic yie hnamv gaax naaiv haaix nor hoic taux nyei auv, haaix nor hoic taux nyei fu'jueiv, haaix nor bun mienh mangc taux nyei fu'jueiv. Yie maaih nduqc dauh dorn hnangv oc, yie zuqc ziangh nyei maengc mangc gaax, mienh mangc gaax, o, yie maaih sieqv nyei. Mv baac dauh lorqc naaic yie fungc bun nyei sieqv longc ninh mbuo dorn. Yie zoux nyei zuqc hnamv mangc gaax, o, naaic haaix nor hoic taux nyei dorn. Weic zuqc mienh hnangv nor mangc taux oc, mv maaih dauh gorngv, o, naaic mienh daaih mangc naaic hnangv, ninh mbuo mangc taux nyei. Zinh ndaangc mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo haiz taux zinh ndaangc loz-hnoi mienh mbuo gorngv, dauh mienh yie oix longc gorngv, mv baac nyei maa mbuo mv bun ninh longc, mv benx nyei mienh. Mbuo haiz naaic nyei. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, mv baac ih zanc mbuo zungv mv guen taux, mv hiuv duqv naaic mi'aqv. Mbuo la'kuqv mbuo laih gorngv mbuo namx mi'aqv, mbuo mbiex mi'aqv. Haaix laanh mienh mv dingc hnyouv gorngv haaix nyungc jienv bun ninh mbuo nyei maengc, naaiv mbuo muangx longx oc. Haaix dauh mienh mv dingc hnyouv gorngv haaix nyungc jienv bun ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hmuangv doic jienv bun ninh mbuo maengc nor, zuov taux ninh mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc, zuov taux ninh mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc maiv haih ginv duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor, meih hnangv nor mbuo mangc taux, mbuo weic naaiv mbuo buatc mienh ginv ziex nyungc nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc dauh mienh kungx ginv hoic ninh mbuo hmuangv doic, kungx ginv hoic ninh mbuo hmuangv doic, kungx ginv hoic ninh mbuo hmuangv doic, yaac kungx hnangv nor ginv naaic hnangv, kungx hnangv nor ginv hnangv. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc, yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Mv baac lauh lauh mbuo buatc maaih dauh mienh oc, ninh mbuo haih mbaih duqv zuqc ninh mbuo maengc oc. Mbuo buatc taux gengh a'hneiv haic. Gorngv taux ceix hmuangv doic oc, a'hnoi yie mingh cing-jaa oc, yie mbuo buatc taux mbuo zueiz jienv muangx mbuo mangc naaic, mbuo hiuv duqv nyei mienh mbaih duqv horpc ninh mbuo maengc naaic, Tin-Hungh da'yietv oc, ninh mbuo hmuangv doic da'nyeic, ninh mbuo zoux nyei gong da'nyeic naaic da'faam, liuz ninh mbuo jiu tong nyei jauv, mbuo mienh nyei jauv naaic, mbuo buatc mbaih jienv njiec naaic, mbuo yietv haiz taux ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo nyei jienv, ninh mbuo jaaix naaic, mv daan gorngv orn duqv mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Liuz mbuo haih bungx hnyouv yaac hiuv duqv a'hneiv caux jienv oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc mienh a'hneiv deix naaic mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei. Yie naaic gengh maaih hnyouv hnangv nor, sortv longx nyei sic ninh gengh a'hneiv gorngv fungc oc. Hnangv hnoi yie buatc dorng jaa nor, buatc ninh mbuo camv nyei yiem mbuo naaiv, mbuo buatc yiem gorngv mbuo deic-bung mbuo mv buatc lunx nyei mienh gengh maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh nyei waac, oix ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac dorng jaa oc. Zoux daaih mbuo mingh jiex haaix, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mingh dorng jaa camv nyei, mbuo mingh taux mbuo dorng jaa mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc mbuo zoux zuiz mbuo zuqc tov dangh Tin-Hungh nor, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo hnangv nor, naaiv gengh longx haic. Yie buatc taux naaiv yie haih a'hneiv oc, weic zuqc hnangv nor, naaiv hiuv duqv gorngv mbuo, zorqv mbuo maengc jiez gorn dorngc, mbuo hnangv naaiv haih hiuv duqv zuqc aac. A'hnoi yie mbuo niouv jienv cie mingh oc, mv hiuv duqv jauv. Muangx jienv Janx gorngv oc, Janx gorngv waac daaih camv daic, ninh gorngv mbuox nyei maa, maa, mv duqv gorngv waac oc, gorngv jienv waac yie muangx mv hiuv. Ninh gorngv jienv waac yie nqa'haav nqaai yie niouv jienv cie oc. Ninh gorngv mv duqv gorngv waac yie muangx mv hiuv, weic zuqc yie zuqc muangx daaih Janx gorngv waac. I diuh jauv mbaih jienv oc, maaih diuh mingh ganh bung, maaih diuh mingh ganh bung, mv baac ninh gorngv heuc cuotv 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 oc. Cuotv haaix diuh oc, naaic ndiev jienv doic liuz ninh mv haih gorngv oc, mv haih gorngv cuotv diuh, mangc oc, bieqc diuh liuz, o, bieqc dorngc aqv, goiv mingh diuh, o, douh siqv aqv, jiex gu'nguaaic oc. Kaav bangc jiex mingh, naaic ganh wuov, buatc ga'naaiv njapc nyei fai? Njapc nor hnyouv ndortv nzengc oc, weic zuqc maaih jienv camera light mv maaih. Yie gorngv nyei eix leiz mbuo nyei maengc naaic hnangv nor aqv. Corc mv maaih haaix nyungc dorh mbuo maengc, mbuo hnangv haaix zoux. Mv nor ga'naaiv gorngv jienv mbuox mbuo, dorh jienv mbuo nyei maengc, mbuo zungv aqc duqv bueix. Sortv mbuo mv bun Tin-Hungh waac dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei hmuangv doic, dorh mbuo nyei jaa naaic, mbuo hnangv naaiv zoux. Sortv maaih jiez gorn dorngc. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, se gorngv nzunc naaiv yie mingh piatv mingh nor, mengh ninh gorngv ninh nzauh oc, weic zuqc hungx jienv ndiev San Jose mingh aqv. Mv zeiz faaux jiex Redding bung nor, liuz mangc mv hingh aqv nor. Naaic zorqv yie hungx jienv San Jose mingh nor, yie gorngv, ih muonz yie nzuonx taux jiex biauv lorqc. Hngongx nyei mienh zungv hnangv nor gorngv oc, zeiz hnangv. Jiez gorn dorngc yiem meih nyei maengc oc, jiez gorn dorngc yiem meih nyei maengc, jiez gorn dorngc yiem meih nyei jaa, jiez gorn dorngc yiem meih nyei hmuangv doic, hnangv nor haih gorngv setv mueiz haih duqv longx naaic, hnangv nor haih zeiz aqv. Naaic mbuo mv haih, yiem Janx nyei waac ninh gorngv mbuo mv haih ginv zoux dorngc, zoux dorngc mv baac funx gorngv taux setv mueiz naaic haih duqv zuqc naaic, mv haih oc. Weic naaiv duqv buatc mienh jiez gorn oc, ginv ninh mbuo maengc zuqc, ginv ninh mbuo jaa zuqc naaic, ninh mbuo jiez gorn zuqc, corc ninh mbuo ei jienv zuqc diuh jauv mingh oc. Mv pien zaaix mv pien mbiaauc, mbuo daaih hiuv duqv ziangx ninh mbuo mingh taux dorngx. Da'hnangv yie mbuo nor, liuz wuov zanc yie mbuo ginv zuqc jauv mingh, faaux mv jiex daaih, hiuv duqv hmuangx nzengc, mv baac hiuv duqv gan jienv diuh jauv mingh nor, mv gunv ndaaih haaix lauh fai buo norm ziangh hoc fai, zaih dangh nziouv zanc taux biauv lorqc. Naaiv hnyouv hnangv nor hnamv jienv oc, liuz gorngv jienv waac, muangx jienv doz, muangx jienv ziex nyungc nzuonx oc, nduqc dangh hnangv taux biauv mi'aqv. Weic zuqc yie mbuo jiez gorn mingh duqv zuqc jauv liuz nor, zaih dangh nziouv zanc taux biauv mi'aqv. Mingh mv zuqc jauv nor, ndongc haaix mingh ndongc haaix lauh mv baac mv taux dorngx. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaiv oc, yiem mbuo maengc se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, mv hiuv duqv ganh nyei hmuangv doic jienv jaaix maaih jaax-zinh, mbuo mv longc Tin-Hungh waac ceix, mv longc mbuo nyei ziangh hoc ceix, mv longc mbuo nyei maengc ceix, mv longc mbuo zoux sic ceix oc. Mbuo fai gorngv naaic guaih za'bouc hnangv, hnangv loz-hnoi nor m'buonc mienh naaic guaih za'bouc hnangv nor hnangv fai oc. Fai gorngv m'buonc mienh maaih deix nor, gorngv naaic m'buonc mienh maengc longx haic. Ninh mbuo maaih ginv caux meih fih hnangv ginv oc, ninh mbuo hnangv nor maengc longx weic zuqc ninh mbuo ginv ganh nyungc caux meih ginv ganh nyungc, meih mv oix gorngv taux meih ginv dorngc hnangv. Naaiv hnangv nor, da'yietv nyungc oc, ginv ceix hmuangv doic. Ginv ceix hmuangv doic naaiv, naaiv se gorngv oc, yie oix ceix hmuangv doic nor, yie oix zuqc longc haaix nyungc ceix naaiv? Dau nyei waac hnangv nor, ceix hmuangv doic yiem Ziouv naaic. Se gorngv yie oix ceix nyei, mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo maaih hnyouv oix ceix mbuo hmuangv doic oc, mbuo zuqc longc haaix nyungc ceix mbuo hmuangv doic? Maaih deix gorngv, O, yie zaih mi'aqv loh. Mv zaih. Mbuo maaih qangx maaih qiex nyei oc. Maaih deix gorngv, O, nyei fu'jueiv hlo nzengc loh. Ceix mbuo nyei fu'jueiv-fun. Yie haiz maaih mienh gorngv daaih se ziex nyungc jaav gorngv, yie hnoi nzuonx haiz nyei maa gorngv maaih deix mienh dorh ninh mbuo fu'jueiv-fun zuqc longc nyaanh nor. Yie gorngv yie gengh hnamv zaic oc. Ih zanc naaiv maaih mienh dorh ninh mbuo domh mienh zuqc longc nyaanh aqv. Weic zuqc Janx nyei deic-bung zoux hoic zeix mbuo nyei hmuangv doic oc. Mv duqv nyaanh cingv nor mv zoux. Meih haiz jiex naaic aqv, mbuo haih hnamv taux naaic aqv. Dorh meih ganh fu'jueiv-fun zuqc longc nyaanh. Dorh meih ganh domh mienh zuqc longc nyaanh. Mbuo hnamv duqv zaaix naaic, naaic sienx Tin-Hungh mienh, naaic mbuo mienh nyei fingx nyei fai? O, mv duqv nyaanh nor mv dorh aqv. Ging-Sou gorngv heuc tongx nimc diex maac naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hnamv oc, naaic hnangv nor maaih haaix nyungc eix leiz? Mv baac naaiv naaic weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv jienv jaaix oc. Se gorngv oc, mbuo ceix hmuangv doic oix zuqc hiuv duqv gorngv longc haaix nyungc ceix. Mbuo zueiz jienv naaiv zorqv mbuo gengh gorngv, yie gengh maaih hnyouv oix ceix nyei, mv zaih oc. Mv gunv mbuo fu'jueiv hnangv nor baac, zorqv mbuo fu'jueiv caux mbuo zungv mv maaih jiu tong aqv oc. Mv baac mbuo haih longc ziangh hoc. Jiez gorn mbuo mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc dorngc. Maaih deix gorngv yie fai gorngv taux oc, jiez gorn gorngv yie tov zuiz. Jiez gorn gorngv yie caux meih maaih jiu tong. Mbuo hnangv nor haih maaih hnyouv hnangv nor fai? Zorqv mbuo gengh oix ceix mbuo hmuangv doic hnangv nor nyei. Ninh gorngv se gorngv maiv zeiz Ziouv ceix biauv, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv maiv zeiz Ziouv ceix biauv, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Meih oix ceix meih hmuangv doic, oix zuqc Ziouv ceix, oix zuqc ceix ei Ziouv oc. Yie buatc maaih deix mienh gomv biauv, ninh mbuo goiv goiv zoux, ninh mbuo goiv goiv zoux daaih hnangv oc, nziaaux daaih mbiungc daaih yiem mbuo deic-bung, mbuo buatc yiem ga'hlen nyei dorngx oc, waaic nzengc. Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo ei jienv waaic nyei ceix daaih, nziaaux daaih mbuo buatc oc, haaix nyungc jiex nzengc mv baac gorn-ndoqv corc yiem nyei. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mv zeiz Ziouv zoux mbuo nyei biauv oc, se gorngv mv zeiz Ziouv zoux mbuo nyei biauv, mbuo zoux nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv. Mv gunv meih ndongc haaix maaih hnyouv oix zoux aac, meih mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, meih zoux baeqc baeqc ndortv qaqv hnangv, ceix meih hmuangv doic naaic. Meih dorh hnyouv daaih njaaux, o, zinh ndaangc yie faix nyei, nyei die hnangv nor njaaux, meih die njaaux dorngc, meih daaih njaaux dorngc meih fu'jueiv. Yie zinh ndaangc yie buatc nyei maa nyei die mbuo hnangv nor zoux, meih maa meih die mbuo zoux dorngc, meih yaac zoux dorngc ih zanc fih hnangv. Yie buatc nyei die haaix zanc nqaeqv dangh nyei nor buatc nyei maa nor, nyei maa buatc ga'nziex nzengc aqv. Ih zanc naaiv yie daaih zuotc jienv ninh nqaeqv nyei auv. Ninh nyei dorn aengx zuotc jienv nqaeqv ninh auv. Maaih mienh hnangv nor fai oc? Fai mbuo hnangv nor zuotc fai mbuo gorngv, O Ziouv aac, meih oix yie hnangv nor zoux. Mienh oix haiz oix muangx naaic, mv zuqc gorngv mbui haiz nyei oc, yiem hmuangv doic naaic. Mv baac meih mv oix haiz nor, gorngv haiz mbui mienh mv muangx oc, zeiz hnangv. Yie sienx gorngv mbuo oc, ih hmuangv gorngv mbui gorngv, O, yie gorngv gauh hlo daaih meih gauh haiz oc. Mienh mv oix muangx meih nauc haaix, mienh mv muangx, oix nauc oix haiz nor, meih gorngv faix gau nor yiem wuov norm gaengh, mv baac meih gorngv dien zuqc haiz nyei. Naaiv nor, maengc naaiv maiv ceix yiem Tin-Hungh maiv wuonv. Naaiv eix leiz hnangv naaiv, mbuo maengc mv ceix yiem Tin-Hungh mv wuonv, mv zingh zinh, mv maaih ziangh maengc, mv maaih, hnangv gorngv mbuo nyei, mbuo seix zaangc nor mbuo buatc lorqc, hnangv ceix biauv nor nyei. Biauv naaic mv maaih gorn-ndoqv haih wuonv nyei fai oc? Zinh ndaangc mbuo longc dongc mborng jienv oc, nziaaux daaih zungv buonc king nzengc mi'aqv, loz daaih borngz nzengc mi'aqv. Weic naaiv pou-tong nyei biauv naaic gorn-ndoqv mv wuonv oc, buatc maaih domh nziaaux, domh mbiungc, domh loz daaih naaic mbaang nzengc. Mbuo buatc diuh norm deic-bung naaic hungh jaa mv hatc ninh mbuo oc, oix gomv biauv hnangv nor gomv duqv nzengc, meih maaih nyaanh maaih daaih gomv oc, nziaaux daaih mv dien buatc mbaang nzengc, waaic nzengc. Naaic hnangv nor nyei, kungx dongh maaih wuonv nyei gorn-ndoqv deix oc, nyei biauv naaic haih wuonv. Fih hnangv nyei oc, Yesu nyei waac oc, zoux gorn-ndoqv bun mbuo nyei biauv, zoux gorn-ndoqv bun mbuo hmuangv doic. Sorng mv maaih Tin-Hungh waac zoux gorn-ndoqv yiem mbuo hmuangv doic oc, maaih mv dien sic yaac mv wuonv mi'aqv. Mbuo buatc maaih mv dien sic hnangv. Yie haiz maaih deix mienh, hnoi yie haiz zunh doz janx ninh gorngv, maaih deix mienh faix-fiuv sic yaac nzaeng, nzaeng gorngv, yie nzaaux yienv gauh camv meih nzaaux yienv nor. Maaih deix lunx baan gorngv, yie yienc gu'nguaaz nyei diaper gauh camv daaih meih yienc nor, meih haiz jiex nyei, dorng jaa mienh gengh lauh deix wuov. Maaih deix nyaam nor gorngv, meih yie yienc camv haaix taux meih nyei turn loh nor. Mbuo mienh mangc mv jiex, mbuo nyaam gengh gauh hnangv nor gorngv nor, haiz mienh hnangv gorngv. Yie gorngv nyei eix leiz nor, fih funx mbuo mangc taux mbuo mv buatc taux ceix ei Tin-Hungh waac. Naaiv jienv gorngv nyei Ging-Sou ninh gorngv, naaiv naaic, mbuo mv haih gorngv guaih sienx Tin-Hungh daaih hnangv, la'guaih ndaam mengh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac ceix mbuo nyei maengc nor, mbuo haih wuonv nyei aqv. Naaiv mbuo buatc se daaih gorngv zoux haaix nyungc deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh gorx yaac haih leih Tin-Hungh go, haih cuotv Tin-Hungh, haih mingh baamz zuiz, haih mingh dorngc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mv ceix ninh mbuo maengc yiem Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv, hnangv naaiv haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv yiem gu'nguaaic. Gomv yiem la'bieiv gu'nguaaic. Matv^taai Sou da'7 zaang 24, 27, yie muangx dongh yie jiex daaih njaaux jauv, mv zaang Ging-Sou yie njaaux camv jiex oc. Mbuo ninh mbuo oix zuqc ceix mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh waac, oix zuqc gomv mbuo nyei biauv. Gomv biauv naaic eix leiz gorngv mbuo nyei maengc oc, dorh biauv daaih beiv taux maengc nyei. Mbuo nyei maengc naaic zuqc ceix yiem Ging-Sou, ceix yiem Tin-Hungh waac, ceix mbuo nyei biauv yiem Tin-Hungh nyei waac. Sorng mbuo oix ceix mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc ceix yiem Ging-Sou nyei waac. Zoux haaix nyungc oc, mbuo nyei fu'jueiv gorngv, Die, yie zoux haaix nyungc zoux dongh zoux naaiv oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv. Mbuo nyei sieqv dorn naaic gaax, zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux naaiv oc, weic zuqc Ging-Sou gorngv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor, mv zeiz weic Ging-Sou gorngv, mbuo mv zeiz hnangv nor zoux. Sorng mbuo haaix buonc mienh oc, mv maaih hnangv nor buatc taux naaic, ndongc haaix maaih sic. Ndongc haaix maaih sic nyei, mv gunv ninh mbuo gem jienv mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo buatc maaih sic. Sorng ninh mbuo mv buatc caux taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic hnangv nor. Mouz laanh mienh haih ceix ganh nyei maengc, ceix ganh nyei hmuangv doic yiem ziex nyungc. Mv baac yie oix gorngv heuc mbuo ceix yiem Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac. Yesu heuc sienx ninh nyei mienh ei jienv Ging-Sou ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo hmuangv doic. Se gorngv yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv oc, yie mv haih zoux haaix nyungc baac, nzipc liouh mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo baac, se gorngv yie haih mbuox ninh mbuo yietc nyungc oc, ninh mbuo doqc Ging-Sou. Doqc Ging-Sou liuz ninh mbuo nzuonx seix, yie nzuonx seix mingh ninh mbuo mv baac doqc Ging-Sou. Naaic benx jaaix jiex nyei sic yie haih mbuox taux ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv muonz zanc yie jiex jauv nor, nyei dorn naaic bueix ziex nzunc muonz naaic, ninh zoux ziex nyungc hnangv Wednesday night naaic hnangv nor, ninh ziangh hoc hnangv nor. Lungh norm zanc juqv norm ninh jiez sin daaih nzaaux sin. Liuz ninh mingh doqc sou mi'aqv, doqc sou buo norm nzuonx taux naaiv daaih, nzuonx taux naaiv daaih. Biei norm nyei ziangh hoc oc, ninh mingh hoqc mborqv nzox caux janx nyei naaiv mborqv jiu-baang mborqv nzox, mborqv taux juqv norm. Juqv norm nyei ziangh hoc mingh taux hietc norm ninh tengx mingh dorh fu'jueiv. Nzuonx taux biauv ninh nzaaux baac sin zoux ziangx haaix nyungc aav lamh nduoh norm aqv, nyanc deix ga'naaiv fai mv nyanc oc, liuz ninh zuqc zoux ninh nyei horqc dorngh nyei sou. Zoux taux ndamv muonz nyei oc, deix baav hmuangx nzengc aqv. Yie gorngv mbuox ninh bueix aqv, dorn aqv, bueix aqv. Ninh gorngv gaengh ziangx, gaengh ziangx. Yie jiex jauv ga'hlen mangc ninh oc, mangc gaax ninh zoux haaix nyungc mv ziangx oc. Yie jiex buatc ninh buatc nqa'haav laai jiex nyungc ninh mv gaengh ziangx oc. Ninh mv gaengh doqc Tin-Hungh waac. Mbuo hnamv gaax zoux die mienh mbuo hneiv aqv. O, buatc nyei dorn hnangv doqc Ging-Sou, ninh nqa'haav laai jiex nyungc ninh zoux. Se gorngv yie hiuv duqv ninh doqc Tin-Hungh waac nor, yie hiuv duqv gorngv mv gunv maaih haaix nyungc baac ninh ginv naaic doix-diuc doix-dangc yiem ninh maengc. Naaic jienv jiex bun yietc nyungc mangc. Mbuo buatc oix hmuangv doic wuonv oc, oix zuqc maaih gorn-ndoqv wuonv. Kungx Yesu oc zoux wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz maiv haaix nyungc wuonv oc. Maaih deix mienh oc, i hmuangv naaic weic zinh nyaanh nyei wuonv. Mv maaih zinh nyaanh i hmuangv maaih sic mi'aqv. Weic gong nyei jauv wuonv, ndortv gong i hmuangv maaih sic mi'aqv. Maaih biauv wuonv, mv maaih biauv i hmuangv maaih sic mi'aqv. Cuotv liuz mbuo maaih Tin-Hungh wuonv oc, weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem, mbuo buatc oc, Maaih deix mienh gorngv, m'dauh mienh daaih mv oix longc yie lorqc, zinh ndaangc weic nyungc weic nyungc hnangv, weic zuqc ninh mbuo ceix yiem wuonv, ninh mbuo jiu tong jauv naaic yiem ganh nyungc, mv zeiz yiem Tin-Hungh. Oix maengc wuonv, mv daan haiz, mv daan doqc, mv daan hoqc, mv daan gorngv mbuo haiz liuz hnangv, oix zuqc ei jienv Ziouv waac zoux, weic hiuv, weic hnamv, weic ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Naaiv mbuo nyei mouz deic oc. Se gorngv haaix dauh mienh haih doqc Ging-Sou, mv zuqc nzauh taux mbuo zoux zuiz jauv. Mv maaih mienh doqc Ging-Sou liuz baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh mienh aah, mv maaih mienh doqc Ging-Sou nyei mienh. Naaiv mv zuqc gorngv taux gorngv naaic, zuqc mangc oc, mangc mbuo ganh maengc, maanc mouz laanh mienh maengc duqv mi'aqv. Se gorngv haaix zanc mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh nyei oc, hnoi-hnoi doqc Ging-Sou mienh aah, mbuo mv baamz zuiz lorqc. Weic zuqc baamz zuiz mbuo fai mingh doqc naaic Ging-Sou. Corc mbuo baamz zuiz ziangh hoc yiem mbuo maengc naaic mbuo fai doqc Tin-Hungh waac. Doqc haaix dauh gorngv taux mbuo hnangv oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv nor, oix zuqc dorh ceix wuonv yiem Tin-Hungh waac, oix zuqc hnangv nor, mbuo haih hiuv duqv mbuo nyei maengc wuonv oc, hmuangv doic wuonv yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc wuonv fai mbuo hmuangv doic wuonv aqv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv gaengh duqv sinx, mv gaengh duqv seix jiex ninh mbuo maengc oc, naaic duqv gorngv dauh mienh hnamv haic yie oc nor. Maaih mv dien sic hnangv mbuo buatc, mv buatc dauh mienh mi'aqv. Mbuo Ging-Sou gorngv duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv. Matv^taai Sou da'7 zaang 25, 27, ziouc hiuv duqv gorngv maengc fai hmuangv doic se maaih haaix nyungc gorn-ndoqv wuonv fai mv wuonv. Mbuo zuqc mangc sic nyei aqv. Mv maaih sic naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc fai mbuo nyei jaa fai haaix nyungc wuonv oc. Mbuo hiuv duqv mienh hnamv mbuo naaic dongh mbuo maaih sic dongh mv benx hnamv nyei ziangh hoc aqv. Mbuo maaih baengc fai ni, maaih haaix nyungc fai ni oc, buatc dauh mienh nyei hnamv. Yie jangx zuqc nyei, maaih mienh gorngv, mienh mv naaic taux meih mbuo die caux hiuv longc mbuo maa oc, mv baac yie naaic gaax nyei maa, nyei die oc, caux hiuv longc nyei maa oc. Mbuo hiuv duqv nyei, nyei die oc, maaih deix mienh mbuo nyei gorngv taux hnyangx-jeiv nyei die gox nyei maa 10 hnyangx. Mienh naaic gaax meih caux hiuv longc ninh oc, nyei die oc. Nyei die gorngv ninh, maaih nzunc ninh mv longx aav lamh daic haic. Ninh gorngv, mienh gorngv, meih lunx nyei oc, dauh auv-gox naaic mv duqv longx ninh lorqc. Naaic ninh zungv aav lamh daic haic, butv baengc hnangv nor. Mv baac nyei maa mingh taux huo huo deix ninh kuotv, o, la'kuotv bokc nyei. Zinh ndaangc mv hiuv nyungc ndie-sai jauv zungv mv hiuv duqv huo mba'zorng oc, guaax huo la'kuotv haih dongz nyei, daaih mv daic lorqc. Mingh zouv deix hnangv zuoqv, zouv deix ga'naaiv mbuo nyanc mangc gaax haih nongx fai. Nyanc deix, nyanc deix, nyanc deix, longx deix, longx deix. O, dauh mienh hnyouv nongx haic niaa. Liuz ninh ziouc zieqv duqv gorngv dauh sieqv dorn naaic nongx haic bun yie niaa, yie zungv aav lamh daic, ninh corc hnangv nor cau fiem taux nongc dauh aqv. Nongc daaih ih zanc lorqc mbuo buatc lorqc, nyei maa ih zanc zinh ndaangc liepc zuqv jienv yiemc lui mv maaih mingh taux. Ninh zuqv jienv deix lui mingh taux nongc nyei maa hnangv zoux laangh. Liuz wuov nzunc hnoi daaih dongh deix lui hnangv. Ih zanc naaiv Tin-Hungh oc, yietc hnyangx jiex hnyangx gox gox jienv Tin-Hungh ceix fuqv daaih. Zinh ndaangc yietc nyungc mv maaih mingh dorh bun nyei maa, ih zanc nyei maa oix longc haaix nyungc ninh mv gorngv jiex oc. Yie mv haiz jiex nyei die gorngv mbuox nyei maa, mv dungx nongc naaic maah, nor mv gorngv. Yie corc gorngv hov, mv dungx nongc naaic maah, mv dungx nongc naaic. Maaih nyei die nor, gox maaih nongc duqv nyei lorqc. Weic zuqc ninh jangx taux maaih nyungc oc, maaih nyungc ninh zoux taux zinh ndaangc hnangv nor. Sorng meih hiuv duqv hnangv nor nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac, mbuo buangh zuqc hnangv naaic nor, haaix nyungc baac mbuo haih wuonv weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ceix nyei wuonv jienv naaic mv zeiz hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc wuonv naaic weic zuqc mbuo buangh zuqc sic, hiuv duqv gorngv dauh mienh hnamv yie weic zuqc yie daic aqv. Haaix dauh gorngv heuc ninh biaux, biaux mv duqv gorngv mingh longc dauh mienh lorqc. Sorng ninh ei jienv deix mienh gorngv naaic, yie mv yiem naaiv mi'aqv oc. Mv baac yie naaiv weic zuqc ninh ei jienv deix mienh gorngv. Naaiv naaic eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv haaix jaaix mbuo mangc taux mbuo buangh zuqc nyei sic naaic hnangv nor. Ei Ziouv nyei waac oc fai mv ei, mbuo mangc taux naaic mbuo nyei maengc naaic yiem naaiv seix zaangc maaih camv nyungc domh mbiungc. Mbuo hiuv duqv maaih ziex nyungc wuom-laangc, ziex nyungc nziaaux, ziex nyungc ga'naaiv. Maaih mienh gorngv hnamv gaax meih duqv mbuoqc naaiv hnyangx oc, meih gorngv buangh zuqc meih buangh nyei fai oc? Buangh zuqc naaiv daaih buatc meih hnyouv gauh ndaauv deix bun yie oc. Yie gorngv, o, jaa gox corc jaa haih hnamv. Fiev diuh nzung oc, mbuo nzuonx mingh mbuo muangx gaax, jaa haih hnamv meih nor. Mbuo hiuv duqv nzuonx mingh mbuo muangx gaax diuh nzung oc. Naaic zien yiem nyei hnyouv fiev daaih benx diuh nzung. Jaa haih hnamv meih. Zinh ndaangc nor, o, longc daaih mangc gaax tengx duqv nyungc yie. Hei, yie lorz mv zouv hnaangx, zouv dongh hnaangx bun nyanc maah. Zinh ndaangc gorngv, o, i dauh mienh nor daaih gauh hungh heic deix. Mv baac mv zeiz oc. Mbuo gox jienv mingh naaic mbuo horpc zuqc jaa haih hnamv doic. Weic zuqc mbuo gox jienv mingh mbuo jaa zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, jaa zieqv duqv Tin-Hungh waac, jaa zieqv duqv mbuo nyei maengc naaic nangv jienv njiec, mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec, mbuo gengh jaa haih hnamv doic. Maaih ziex nyungc faix-fiuv sic naaic oc. Mienh zouv hnaangx daaih mv kuv naaic, yie fai gorngv jiex naaic gaax meih maah oc. Ninh zueiz jienv 17 hnyangx naaic yie mv ngopv jiex nzunc gorngv ninh zouv hnaangx nyei jauv. Maaih nzunc naaic njaaux nyei jauv hnangv. Mv ngopv jiex. Mbuo bun nyei ga'naaiv naaic yie mv ngopv jiex gorngv dauh mienh haih zoux fai mv oc, mv gorngv jiex nyungc. Nzunc nzunc mv bun, mv bun fanh ziu fai yie corc jangx deix wuov hnoi. Yie nyanc hnaangx nyanc fanh ziu oc, janx gorngv, hei, meih nyanc hnyouv, yie gorngv nyanc fanh ziu. Yie jangx gorngv, yie gorngv mbuox ninh oc, Pastor Appreciation mv deix mienh bun daaih, yie daux gaux weic mv dauh mv dauh, gorngv jienv mienh nyei mbuox oc. Ninh gorngv, o, meih nyanc fanh ziu hnangv nor, yie buatc meih nyanc cuotv TV daaih nyanc fanh ziu kaengx aqv. Yie gorngv, meih hnangv nor buatc nyei nor? Ninh gorngv, meih oix zuqc nyanc naaic, meih mv dungx ngaatc meih baeng jaang naqv nor daaih gauh mv mbiaatc hnangv. Yie gorngv yie mbuo nyanc naaic oix mbietc kuv daaih, daaih nyanc naaic, meih baeng jaangv naaiv naaic zoux haaix nyungc nor. Caux jienv nyei zunh doz doic mbuo zueiz jienv ninh mbuo mangc jienv nyanc. Ninh gorngv nyanc haaix nyungc, yie gorngv, o, yie nyanc njaih nyei, njaih nyei gu'nyuoz hnyouv ga'naaiv. Ninh gorngv, o, yie mv buatc jiex mienh nyanc naaic niaa. Yie gorngv, naaiv ninh mbuo heuc kuv jiex nyei ga'naaiv nor maah. Nor liuz njapv daaih bun ninh mangc oc. Liuz ninh gorngv, naaic haaix nyungc nor doix zuqc naaic wuov gu'nyuoz ga'naaiv oc. Ninh mangc taux ninh gorngv, Liuz maaih dauh gorngv yie faix coc nor, yie mbuo jiemc nyei mv maaih, mv baac duqv nyanc naaic nyei, mv baac ih zanc lauh haic mv nyanc aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix wuonv yiem mbuo nyei maengc. Naaic mbuo buatc taux mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc, ziex nyungc wuom. Yie hnamv taux hnamv zaic nyei maengc ih zanc dongh yie buangh nyei. Mv baac yie mangc taux mangc gaax meih nyei hnamv bun taux yie naaic hnangv haaix nor, mangc gaax nyei hnamv bun taux nyei auv naaic hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, mbuo gox naaic mbuo jaa horpc zuqc hnamv doic oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Ziangh hoc nangv jienv mingh oc, yie buatc mienh daic nyei mienh oc, nyiemv nzauh nguiz nguiz nyei. Maaih deix ninh mbuo gengh nzauh dauh mienh, zeiz nyei. Mv baac maaih deix oc, ninh mbuo hnamv nzuonx, weic zuqc feix duqv yie yienc dongh yie zoux nyei se zinh ndaangc ninh ziangh jienv yie gengh zoux mv benx gorngv bun ninh, yaac mv gorngv haaix nyungc mbuox ninh. Ih zanc ninh daaih gengh nyaiv gorngv, oix gorngv mv haih gorngv aqv. Yie gorngv eix leiz mv duqv ziangh feix duqv nyei maengc, ziangh buangv nyei maengc. Yiem Nzamc Leiz-Latc oc, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor ceix mbuo hmuangv doic, ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Yie ih hnoi jiu bun mbuo nyei leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv, oix zuqc jienh njaaux mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz, maiv gunv yiem biauv fai yiem jauv zaangc fai bueix njiec fai jiez sin fai, zungv oix zuqc buih jienv yiem. Nyei sieqv hlo oc, ga'jatv daaih ninh gorngv, Die, meih naaic buatc haaix nyungc gorngv taux Tin-Hungh jauv oc? Yie gorngv, Meih horpc zuqc oc. Ninh gorngv, yie fiev diuh nzung, ninh gorngv, Lungh muonz yie buatc heh cuotv daaih. Lungh muonz buatc heh cuotv daaih jangx taux Tin-Hungh en. Lungh hnoi niouv jienv cie mingh taux buatc Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh goux jienv mbuo. Ninh gorngv, Buatc haaix nyungc gorngv taux Tin-Hungh jauv? Yie gorngv, Horpc zuqc hnangv nor lorqc, mbuo nyei maengc naaic. Mbuo haih tauv qiex mbuo buatc aqv, buatc zuqc norqc ndortv wuov oc, ndortv jauv daic mingh. Mbuo gorngv mbuo hiuv duqv nyei, norqc naaiv ndortv yietc norm daic, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ging-Sou gorngv aqv, mv maaih norm norqc ndortv daic ninh mv hiuv duqv. Haaix nyungc baac mbuo haih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei en zoux gong yiem naaic. Mbuo oix ceix hmuangv doic, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac ceix. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, oix zuqc longc nzengc hnyouv jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc buih jienv yiem, faaux-faaux njiec njiec nyei. Weic naaiv yie daaih gorngv ginv, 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 ginv camv gorngv zoux hnyouv gorngv ginv oc. Gorngv ndongc naaiv ginv, mienh zungv ginv dorngc. Heuc mv duqv ginv deic nyuoqc jauv, mienh zungv ginv deic nyuoqc. Sorv yie mv gorngv nor, mienh gauh fatv ginv aqv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Gorngv zoux horpc nyei jauv, mienh zungv mv ei zoux horpc nyei jauv. Mv gorngv nor, mienh gauh fatv bungx laangc nyei zoux mv horpc nyei sic. Weic naaiv Tin-Hungh mbuo buatc douc waac mienh ninh gorngv taux mbuo, mbuo benx siouv gaengh nyei mienh. Mbuox taux mbuo, mbuo ginv, mbuo ganh ndaam-dorng. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv yie mv gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux dorngc mbuo zuqc daic oc, yie ndaam-dorng, benx siouv gaengh nyei mienh. Mv baac se gorngv yie mbuox liuz mbuo, mbuo mv ei Tin-Hungh waac, mbuo ganh ndaam-dorng yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei nziaamv oc. Baulo ninh gorngv, yie mbuox liuz mbuo, mbuo ganh sienx oc, mbuo nyei nziaamv yiem mbuo ganh buoz, mv zeiz yiem nyei buoz-ndiev. Yie mv zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei sic naaic hnangv nor. Jienv gorngv bun mbuo oix zuqc zoux oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo ganh oc, hnangv yie gorngv Ging-Sou ninh gorngv naaiv naaic ninh njaaux taux mbuo, mbuo zuqc zoux ei jienv. Mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo zuqc ei jienv, mbuo daaih njaaux, longc maengc njaaux, longc nzuih njaaux, ei jienv. Zeiz lorqc, mbuo ei jienv njaaux ninh mbuo zungv muangx zungv maaih nyei. Mbuo ganh mv ei, mbuo fai njaaux duqv ninh mbuo muangx oc. Mbuo duqv jiex fu'jueiv faan mbuo nyei. Maaih deix mienh fu'jueiv faan mbuo, ninh mbuox mv duqv oc, yie zoux domh mienh, meih zoux fu'jueiv fai daaih faan yie oc. Yie nor daaih fu'jueiv faan jiex yie nor daaih nyaiv hnangv oc, daaih hiuv duqv zuqc mi'aqv, daaih maiv dorngx gorngv, weic zuqc daaih ninh gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv ni daaih, nor daaih ziangx oc. Daaih nor nyiemc dorngc ndaangc liuz nor gauh yaauc jiex sung mi'aqv, mv dungx jaiv sin. Zorqv meih oc, laengz jienv oc, yie laengz jienv mbuox nyei sieqv, yie caux meih zoux naaiv oc. Dangh yie mv zoux nor, ninh gorngv mv zoux nor, mbuo daaih gorngv tov zuiz yie dorngc mi'aqv nor duqv mi'aqv. Dangh meih dorh diuc nyungc daaih jaiv sin nor, meih ziangx oc, mingh jaa meih ganh wetv kuotv gauh ndo deix bun meih mingh wuov douc naaic. Naaic hnangv nor bun meih mangc taux mbuo nyei maengc jienv nyei oc, mbuo ei jienv liuz mbuo njaaux, mv yiemc Ging-Sou naaic hnangv nor yiem mbuo maengc naaic oc. Ginv ceix hmuangv doic nyei mienh aeqv, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei hmuangv doic naaic jienv. Yiem naaiv se zaangc cuotv liuz Tin-Hungh mbuo hmuangv doic jienv qiex bun mbuo oc. Mbuo longc nyei ziangh hoc, longc nyei maengc, longc nyei nyungc-nyungc naaic hnangv nor. Maaih deix naaic mv hiuv duqv oc, zuov taux, o, nyei fu'jueiv hlo nzengc mingh mi'aqv loh. 18 hnyangx daaih caux mbuo yiem biauv naaic, mbuo hnangv nor njiec buonv nyei ninh mbuo maengc. Maaih camv nyei mbuo gorngv, o, zaaic zaaic mi'aqv loh, fu'jueiv hlo nzengc mi'aqv. Hlo nzengc mv baac haih njiec buonv nyei mbuo maengc nyei. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou 14 zaang da'1 yiemc, naaiv horpc zuqc mouz laanh m'jangc dorn, mouz laanh m'sieqv dorn jangx jienv. Cong-mengh nyei m'sieqv dorn fai cong-mengh m'jangc dorn ceix jiez ninh jaa-dingh fai ceix jiez ninh biauv hmuangv doic. Jaa-dingh naaic hmuangv doic oc. Mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn fai hngongx nyei m'jangc dorn, longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec, mv zeiz mienh caeqv mbuo hmuangv doic. Mv duqv guaix mienh oc. Ninh gorngv naaiv naaic mbuo hngongx nyei mienh mbuo ganh caeqv, mv zeiz mienh caeqv. Mienh zoux ziex nyungc hoic mbuo nyei oc. Mv baac mbuo haih ginv dauh naaic nyei. Mv baac yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, ceix fai liuc leiz bun qangx hmuangv doic haih wangc siangx aqv. Naaiv naaic gorngv taux eix leiz naaic bun mbuo ceix fai bun mbuo hmuangv doic haih wangc siangx. Mv daan m'sieqv dorn oc, m'jangc dorn naaic fih hnangv. Maaih deix naaic yietc dauh oc, maaih deix naaic nqox oix ceix gorngv fungc aqv, auv naaic oix caeqv hnangv. Maaih deix naaic auv oix caeqv oc, nqox oix ceix. Mbuo buatc hnangv nor. Mv baac maaih deix i hmuangv juangc jienv caeqv. Maaih deix naaic i hmuangv juangc jienv ceix. Yie tov mbuo benx jiu-baang mienh oc, mbuo maaih i hmuangv nyei mienh, mbuo i hmuangv juangc jienv ceix nyei mienh. Laanh ceix laanh, laanh daav laanh, laanh horh nor, laanh hnamv laanh, mbuo baaux diuh nzung oc, ceix jaa ceix hmuangv doic heuc laanh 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 oc. Laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh horh nor laanh, laanh bieqc hnyouv laanh, laanh guangc zuiz bun laanh. Naaic i hmuangv juangc jienv zoux, mv maaih yietc dauh ganh zoux mv haih aqv. Yiem jaa naaic, yietc dauh ganh zoux naaic mv haih oc, oix zuqc i dauh juangc jienv zoux. Naaiv mbuo buatc taux jienv nyei Yesu gorngv haiz liuz Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh gorngv cong-mengh mienh nyei m'sieqv dorn oc, fai jangc dorn ceix jiex jaa-dingh oc, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh buoz caeqv. Hngongx nyei mienh naaic haiz liuz Ziouv nyei waac mv ei jienv zoux oc. Yesu ninh gorngv haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv ei jienv zoux nyei mienh, haiz liuz mv ei jienv zoux naaic benx hngongx nyei mienh oc. Yesu gorngv, so mbuo hngongx naaic mv zeiz gorngv dauh mienh mv haih zoux gong, dauh mienh mv doqc sou hlang, mv haih kauv fiev nzaangc, mv zeiz. Hngongx nyei mienh aeqv, haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv ei jienv zoux. Ging-Sou mengh mengh nyei njaaux taux mv baac mv ei jienv zoux naaic, Ging-Sou gorngv naaic benx hngongx nyei mienh. Maaih deix i hmuangv juangc jienv caeqv oc, mbuo buatc mv nyungc hmuangv doic naaiv daaih baaic ziangx, mv maaih haaix nyungc haih njoux ninh mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh njoux ninh mbuo hnangv. Domh mienh kuinx ninh mbuo yaac mv muangx, ga'hlen mienh gorngv yaac mv muangx, jiu-baang mienh gorngv yaac mv muangx, mv maaih haaix nyungc zoux oc. Maaih deix maaih dauh nqox caeqv, maaih dauh auv caeqv, mv deix yaac baac cuotv liuz caeqv wuov dauh goiv hnyouv nzuonx daaih ceix. Mv daaih baaic ziangx jaa-dingh, baaic ziangx hmuangv doic, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh oix zioux zoux orqv nyei mienh. Sorng meih hiuv duqv meih zoux hoic meih hmuangv doic oc, meih zuqc dingc zuiz aqv, meih zuqc dingc hoic meih nyei maengc, hnangv naaic mv hoic meih hmuangv doic fai? Mbuo zoux die mienh oc, mbuo zoux nyei naaic gengh hoic mbuo hmuangv doic camv, hoic mbuo fu'jueiv camv, hoic ziex nyungc. Weic naaiv mbuo oix zuqc ginv daaih oc benx kuv nzipc liouh. Hnangv yie gorngv lorqc, yie nzuonx seix oc, nyei dorn haih gorngv nyei die naaic ninh mv dunh yunh mv baac ninh ziangh hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Dongh ninh gorngv nyei oc, nyei nqa'haav laai jiex wuov nyungc fuqv bun nyei dorn naaic, bun ninh mv zuqc gorngv-baeqc. Naaic nyei lorqc, liuz yie gorngv mbuox nyei die oc, meih nqa'haav jiex wuov nyungc zingh nyeic bun yie oc. Maaih deix mienh gorngv yie zuqc bun naaiv bun wuov nor fu'jueiv. Yie gorngv mbuox nyei die oc, nqa'haav laai jiex nyungc ninh bun yie naaic, bun yie faaux mingh gorngv taux ninh nyei maengc dorh ninh nzuonx seix wuov hnoi. Bun yie mv zuqc gorngv-baeqc, liuz bun zueiz jienv ndiev mienh weic hiuv duqv gorngv naaic yie mv zeiz gorngv-baeqc. Faaux mingh gorngv nyei die naaic kuv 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 kuv, maaih toi waaic gorx nyei mienh. Liuz zuqc gorngv-baeqc, mienh zueiz jienv hiuv duqv dauh mienh naaic ninh die bun nyei fuqv nqa'haav laai jiex nyungc bun ninh naaiv gorngv-baeqc oc. Yie naaic zueiz jienv hnangv nor hnamv aqv, mv baac mienh mv hiuv duqv lorqc. Daaih mienh daaih gorngv naaic gorngv-baeqc, kuv maa kuv die mienh. Meih kuv maa kuv die zoux ziex nyungc hoic mienh, yiem naaiv laangz zong mienh, zoux ziex nyungc waaic nyei zuiz. Naaiv hnangv benx kuv die kuv maa mienh. Mv baac mbuo mingh taux gorngv-baeqc, weic zuqc mienh waac gorngv janx-daic naaic nyungc-nyungc ninh mbuo zoux benx longx mi'aqv. Mienh daic fai oc? Hnangv nor mv zeiz nyei. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh mienh haih hnangv nor gorngv-baeqc yiem mienh maengc. Yie gorngv nyei fuqv bun taux nyei dorn nqa'haav laai jiex nyungc naaic, bun ninh mv zuqc gorngv-baeqc gorngv taux nyei die. Yie haiz yietc dauh mienh oc, yie haiz ninh yie mv haih la'kuqv taux ninh dorn gorngv nyei waac caux ninh die. John Bruno oc, ninh die, Pastor Bruno, zinh ndaangc ninh jiez gorn norm jiu-baang caux Pastor Blue. Ninh gorngv taux ninh die nyei maengc oc. Ninh gorngv naaic nqa'haav laai jiex ninh die bun ninh fuqv naaic, ih hnoi ninh gorngv nyei zingh ginx naaic zien nyei hnangv nor, weic zuqc mbuo zueiz jienv ndiev nyei mienh mbuo hiuv duqv naaic zien nyei. Ninh mbuo gengh zeiz hnangv nor nyei. Naaic ninh die fuqv bun taux ninh. Ninh die zoux zuqc doqc mienh mv maaih nyungc zinh, mv maaih nyungc, maaih norm cie bun ninh maa hnangv, ninh maa corc niouv jienv nyei. Ih zanc mbuo buatc oc, mbuo buatc mbuo simv jienv ninh niouv, ninh mangc mv nangc buatc oc. Ninh license plate gorngv hang in there nor, buatc norm cie mbuo mbuov nor, purple nyei, niouv jienv naaic, dingh jienv norm gorqv. Yie buatc dauh gux yie simv go gau ninh, weic zuqc ninh mangc mv nangc buatc. Mv baac naaic ninh 60 hnyangx ninh se daaih win kitc duqv sou daaih niouv. Ninh niouv jienv nzuqc nor, yie caux ninh mingh taux zoux nyaah dorngx dingh jienv oc. Ninh an jienv ninh parking brake mv baac ninh mv hiuv duqv hnangv nor lengh aqv, mv faaux lengh aqv, mv faaux nyei zaux mun gorqv. Liuz yie mv haih zorqv nyei zaux mingh tengx ninh caaiv norm dorngx. Liuz gorngv mbuox Janx, tengx ninh mingh zoux daaih ninh, wuov deix Janx mingh zoux, ninh gorngv, Ov, meih nyei parking brake an jienv doix jienv dingh jienv juiz dorngx. Ninh mv hiuv duqv oc. Ninh mv zeiz naaiv deic-bung nyei mienh. Ninh mingh zoux baeng lunx, ninh ziouc mingh zoux baeng yiem Ye^le^man deic-bung mborqv jaax, deic-bung mborqv jaax oc. Caux win-wangv mingh zoux gong, caux win-wangv mborqv jaax. Liuz buangh zuqc dauh sieqv, sienx Tin-Hungh nyei sieqv daaih, i dauh dorh jienv daaih nzuonx naaiv daaih nongc. Liuz naaic ninh mbuo gorngv gengh mbuoqc horngh gorqv Meiv Guoqv caux Janx, Ye^le^man Janx naaic benx win-wangv zinh ndaangc naaic, hnangv naaiv ih zanc hnangv ganh nongc daaih. Ninh gorngv ninh mbuo nyei jaa naaic benx fangx oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh nongc jienv dorh jienv ninh auv taux naaiv daaih, ninh auv ih daaih mv zuqc niouv cie, ninh tor ninh auv hnamv hnamv gorngv ninh auv fungc oc. Liuz ninh nzuonx seix ninh auv daaih zuqc niouv cie, zuqc hoqc niouv cie. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yaac gorngv taux naaiv, naaiv naaic ceix hnangv nor ei jienv naaic Tin-Hungh waac ceix. Da'nyeic nyungc oc, ginv longc waac caux zoux sic ceix. Naaiv hnangv nor, mbuo haih hiuv duqv gorngv longc Ziouv nyei waac ceix. Mbuo yaac oix zuqc mangc gaax mbuo hnangv haaix longc Tin-Hungh nyei waac ceix, liuz hnangv longc mbuo zoux nyei sic ceix. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux weic ceix nyei oc, ceix mbuo hmuangv doic. Mv baac yie gorngv i nyungc hnangv. Ih hnoi oc, longc mbuo nyei gorngv nyei waac caux longc mbuo zoux nyei sic ceix mbuo nyei hmuangv doic. Cuotv liuz Tin-Hungh caux hmuangv doic naaic hnangv gorngv benx nduqc nyungc dongh mbuo haih maaih yietc liuz nyei yiem. Se gorngv mbuo mv ginv ceix mbuo nyei hmuangv doic nor, ei jienv Ziouv nyei waac ceix nor, za'gengh oc, mbuo hnangv deix gorngv nor, za'gengh mbuo buatc taux mv haih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei jaa naaic hnangv nor. Mv gunv mbuo ndongc haaix oix mv oix baac Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor gorngv mbuox mbuo mengh nyei oc. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc goux, oix zuqc ceix mbuo nyei hmuangv doic mengh gormx fongc aqv. Mbuo haih piatv camv nyungc nyei, mv baac yie gorngv oc, heuc mbuo zoux domh mienh mienh piatv haaix nyungc duqv nyei. Maaih deix gorngv zinh ndaangc yie faix lunx nyei ziouc yiem mbuo deic-bung mv hiuv duqv gorngv hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mv zeiz, ih zanc mbuo gox mbuo hiuv duqv mbuo gorngv hnamv. Mbuo haih piatv ziex nyungc oc, mv baac mv dungx piatv, mv dungx piatv mv ceix mbuo nyei hmuangv doic. Weic zuqc yiem naaiv yietc nyungc fuqv oc, yie hiuv duqv mienh mv ceix ninh mbuo hmuangv doic naaic, ih zanc ninh mbuo dorn hlo daaih oc, dorn hlo nzengc aqv, ninh mbuo domh mienh nzuonx seix mingh lauh aqv, mv baac ninh mbuo dorn ninh mbuo sieqv corc jangx taux ninh mbuo domh mienh mv ceix ninh mbuo. Mv ceix ninh mbuo yiem Tin-Hungh, mv ceix haaix nor. Maaih dauh janx yiem jienv ninh jiex ninh gorngv, nyei die ong zoux zunh doz mienh, nyei die zunc yie cuotv jiu-baang mingh, yietc liuz mv oix maaih haaix nyungc taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc nyei die naaic mv ceix nyungc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh hnangv nor gorngv taux mbuo mbuo nyei maengc. Tin-Hungh naaic, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo mv dungx piatv ceix. Mbuo piatv haaix nyungc duqv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac mbuo maaih qiex maaih jangx, mv dungx piatv mv ceix Tin-Hungh. Sortv mbuo haih ceix mbuo nyei hmuangv doic nyei mienh naaic, mbuo haih zuqc mbuo ginv ziangh, ginv gan longx Tin-Hungh, ginv zipv Tin-Hungh guangc zuiz, ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh waac nyei mienh mi'aqv. Longc waac hnangv nor ceix hmuangv doic oc. Yietc doic mienh haih jiez gorn yienc nzengc dieh doic mienh oc. Zinh ndaangc mbuo domh mienh mv haih gorngv hnamv. Ih zanc mbuo nyei fu'jueiv haih gorngv hnamv naaic longx haic aqv. Zoux cuotv hnamv daaih, gorngv cuotv hnamv daaih, liuz doix-diuc dongh mbuo zoux nyei. Zinh ndaangc mbuo domh mienh wuov baan oc, mbuo haih zoux cuotv hnamv nyei, mv baac mbuo mv gorngv cuotv, ninh mbuo mv haiz taux. Laaic duqv fu'jueiv laaic duqv mbuo mv hnamv. Mbuo haih gorngv cuotv daaih, haih zoux sic daaih doix-diuc dongh mbuo gorngv nyei. Mbuo haih gorngv ndongc haaix gorngv aqv baac, zorqv mbuo zoux nyei sic mv doix-diuc dongh mbuo gorngv. Nda'hnangv mbuo i hmuangv nor, O, nyei auv aac, yie hnamv haic meih oc. Yie a'hneiv haic meih. Aav dangh meih daaux nqaang daaih zoux sic doix-dekc taux meih gorngv hnamv nyei sic oc. Naaic meih hnangv naaiv gorngv meih hnamv oc, ndaaih gorngv naaic gorngv mv zeiz jauv mi'aqv. Haih ginv liepc ngaengc waac caux ganh nyei hmuangv doic gorngv mbuo gengh oix zoux longc waac oc. Mbuo haih gorngv waac haih tengx fai haih hoic mbuo hmuangv doic, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo hemx fu'jueiv oc, fai gorngv haaix nyungc oc, ninh mbuo mv hnamv taux houx nqaang sic. Meih hiuv duqv, Janx-Meigaa waac gorngv la'bieiv naaic zoi gingx haih huv nyei. Yietc norm nor zoi mv huv, mv baac meih dorh norm la'bieiv zoi camv nzunc dengh dongh norm gingx nor, norm gingx naaic haih shatter, haih huv nzengc. Mbuo gorngv nyei waac naaic deix baav mbuo mv hnamv taux, mbuo qiex jiez daaih gorngv fai, mv baac mbuo gorngv nyei waac nyungc-nyungc yiem mbuo hmuangv doic naaic ceix fai caeqv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zorqv mbuo ganh nyei maengc mbuo hiuv duqv lorqc, meih maa fai meih die gorngv joux waac mbuo liuz mbuo yietc liuz mv haih la'kuqv oc. Longx nyei mbuo yaac mv haih la'kuqv. Dongh doqc nyei jauv fai mun nyei jauv mbuo yietc liuz mv haih la'kuqv. Weic zuqc waac naaic hnangv nor, ndongc naaic maaih qaqv, maaih nyungc naaiv hatc maaz bun taux mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv yie oix kuinx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo longc waac ceix mbuo hmuangv doic. Mv dungx gorngv haaix nyungc dongh mbuo haih hnamv nzuonx nyei oc. Naaiv gorngv taux yie ganh oc. Yie nzuih siepv gorngv waac camv. Nor maaih ziex nzunc oc, mbuo gorngv liuz mbuo hnamv nzuonx naaic, mv haih siou mv nzuonx aqv. Waac naaic yietc nyungc gorngv liuz cuotv mingh oc, mbuo mv haih siou mv nzuonx. Hnangv nor mbuo hnamv longx deix mv duqv gorngv oc. Qiex jiez ziangh hoc nor, ga'yaauc deix cuotv nor, biaux nor, mienh daaih nzuonx daaih longx deix daaih gorngv oc. Mv maaih haaix nyungc longx nyei ziangh hoc qiex jiez gorngv naaic cuotv longx nyei sic. Mv maaih, yie ganh nyei maengc mv maaih haaix nyungc dorh yie qiex jiez ziangh hoc gorngv cuotv daaih benx longx nyei sic, mv maaih. Weic naaiv oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo qiemx zuqc oc, nor hmuangv doic naaic ninh mbuo qiemx zuqc mbuo orn oc, qiemx zuqc mbuo nunz. Ninh mbuo ndorpc naaic piatv oc, maaih ziex dauh naaic hnangv ninh gorngv, maaih ziex nzunc naaic mbuo hmuangv doic piatv fai oc, dongh jienv norm ziangh hoc mbuo dorh norm doic njaaux ninh mbuo. Mv zeiz lorqc. Dorh norm ziangh hoc daaih kuinx ninh mbuo, orn ninh mbuo liuz, lauh deix maaih ziangh hoc njaaux taux ninh mbuo dongh naaic. Naaic longx nyei bun mbuo, dongh mienh daanh nyei ziangh hoc naaic, yie haiz oc, maaih deix mienh, mienh daanh ninh mbuo fu'jueiv oc, ninh mbuo aengx jaa donx. Mv zeiz hnangv nor. Mienh daanh mbuo kuinx orn ninh mbuo, bun ninh mbuo haih buatc Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo nza'hmien. Naaiv jienv yie mbuo nyei maengc oc. Naaiv hnangv yie gorngv longc waac ceix naaic gorngv hnamv oc. Yie hnamv meih, yie tov zuiz, yie laengz zingh. Mbuo mienh gorngv cuotv, gorngv duqv cuotv nyei haah. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac oc. Yie sienx gorngv cuotv mbuo gorngv cuotv mienh mbuo zuqc gorngv oc. Longc zoux nyei sic ceix hmuangv doic. Da'yietv oc, mbuo gorngv longc waac ih zanc longc zoux nyei sic. Gorngv hnamv naaic longx nyei, oix zuqc zoux cuotv daaih benx hnamv nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc oc, ceix mbuo hmuangv doic hnangv nor, oix zuqc funx oc. Mbuo zoux nyei, mbuo ginv nyei, mbuo hnamv nyei naaic, naaiv hnangv nor gorngv ndouv saaix mienh, ninh gorngv dauh dauh oix zuqc gunv jienv ganh, hoqc ganh nyei sin henv. Ninh gorngv Baulo yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang ninh gorngv ndouv saaix mienh zuqc hoqc sin henv bouh gamh nyei mienh oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hoqc sin henv oc, liemh zeih mingh bouh nor daic oc. Nyei zaux mun lauh deix gorngv yie liemh zeih mingh zoux nyei zaux naaic zoux liuz aengx gauh mun. Da'hnangv nor meih mbuo mv mingh jiex lomc nyei mienh oc, mingh saauv jiex lomc maah, taux jiex nor daic aqv oc, yiem jiex lomc maah, maaih mienh zuqc mienh gaeng njiec oc, yangh duqv jauv nor. Mv baac yietc nzunc mingh go dien, yietc nzunc mingh go dien, yietc nzunc mingh go dien, mv maaih haaix dauh gorngv ih hnoi yie jiez gorn daaih longc nyei waac, longc nyei maengc, longc nyei hnamv daaih ceix zorc, yietc hnoi zoux deix, yietc hnoi zoux deix, ih hnoi oc, mv haih nziang. Ih hnoi yie gorngv, yie gorngv yietc nyungc longx nyei bun yie fu'jueiv. Yie gorngv mbuox, yie doqc taux naaiv, yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv yietc nyungc yie zoux yietc hnoi naaic, hnoi-hnoi yie zoux oc. Yie oix qam nyei fu'jueiv gorngv mbuox mbuo yie hnamv ninh mbuo. Mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, mv gunv ninh mbuo zoux nyei hnangv nor baac, yie qam jienv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo yie hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv naaic. Mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo zic nyei zoux nyei fai nor, mv baac weic zuqc yie ginv hnamv ninh mbuo. A'hmuangx yie nzuonx daaih yie gorngv, hei, i dauh daaih qam gorngv yie hnamv ninh mbuo mingh naaiv, maaih dauh ndiev, o, maaih dauh ndortv ndortv njormh mi'aqv. Mv duqv gorngv mbuox ninh yie hnamv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, sienx wuonv, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor jienv nyei. Mbuo buatc taux longc mbuo nyei nzuih gorngv oc, ceix mbuo hmuangv doic, longc waac gorngv ceix hmuangv doic, longc mbuo zoux sic gorngv ceix hmuangv doic. Da'faam nyungc oc, longc doic ceix hmuangv doic. Mbuo hiuv haaix jiex naaic nyei? Longc doic ceix hmuangv doic, oix ceix hmuangv doic oix zuqc simv nqoi waaic nyei doic. Weic zuqc waaic nyei nyungc zeiv naaic, waaic nyei naaic torngv jienv fai baeng jienv mbuo oc. Ging-Sou hnangv gorngv Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 gorngv, haaix dauh caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh, ziouc benx cong-mengh nyei mienh. Jaax jauv cong-mengh mienh haiz Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac. Mv baac caux mienh hngongx mienh ziouc doix, ninh gorngv caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Hngongx nyei mienh haiz Tin-Hungh waac mv ei mienh. Oix ceix hmuangv doic oix zuqc caux doic longx nyei doic oc. Yie gorngv mbuox mbuo niaa, 10 dauh doic mbaih nyei. Yie zoqc gorngv yie zungv maaih ndongc naaic doic naaic camv oc. Hnangv nor buatc haaix dauh doic daaih ninh mbuo gengh maaih hnyouv oix ceix Tin-Hungh nyei mienh, oix hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, yie gengh oix caux gau ninh mbuo, buatc ninh mbuo yaac a'hneiv gau ninh mbuo oc. Mv buatc jiex mienh a'hneiv hnangv nor. Yiem Ko^lin^to Sou, 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 mienh gorngv, maiv dungx bun mienh nduov, kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic aqv. Mbuo buatc oc, mbuo caux nyei doic oc, haih ceix fai haih caeqv mbuo nyei maengc, bouh mbuo faaux fai zatv mbuo njiec, doic naaic haih zoux kuv nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc oc. Buatc nyei doic zoux haaix nyungc yie zuotc jienv zoux oc. Mbuo mangc, buatc doic maaiz haaix nyungc cie ninh mbuo maaiz haaix nyungc, buatc doic zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux haaix nyungc. Daaih zuotc aqv. Buatc doic nongc haaix nyungc phone ninh mbuo nongc haaix nyungc phone. Doic naaic haih zoux kuv nyungc zeiv bun taux mbuo. Mv daan hnangv, mbuo caux nyei, mbuo caux nyei mienh naaic, mbuo bun qaqv ninh mbuo zoux nyei sic yiem taux mbuo nyei maengc, bun qangx ninh mbuo zoux nyei sic yiem taux mbuo maengc, jaax heuc influence oc. Mbuo caux ninh mbuo naaic bun ninh mbuo zoux sic daaih bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv naaic camv nyei mbuo nyei doic oc. Weic naaiv mbuo zuqc caux longx nyei doic. Zorqv dongh nyungc mienh oc, Janx nyei waac gorngv mbuo mangc gaax, zinh ndaangc maaih dauh hungh nor ninh gorngv, zinh ndaangc maaih dauh hungh ninh gorngv, oix mangc gaax dongh dauh mienh dongh haaix nyungc setv oc, mangc gaax ninh doic. Zorqv ginv mv maaih doic gauh yaauc deix ginv doic dongh bun mbuo zoux dorngc nyei doic oc. Naaiv camv nyei oc, mbuo longc doic ceix mbuo hmuangv doic. Loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv maaih i nqanx ndiangx, maaih i nqanx ndiangx-nqaai oc, maaih nqanx ndiangx-nyiemz. Buov ndiangx-nqaai liemh ndiangx-nyiemz zieqc nor, ninh mbuo gorngv haaix jiex naaiv hnangv. Zoux hnangv nor mbuo buatc caux waaic nyei mienh benx ndiangx-nqaai oc, ndiangx-daic ndiangx-nqaai nyei. Beiv taux naaic hnangv nor, ndiangx-nyiemz se gorngv zoux longx nyei mienh oc. Mv baac zorqv mbuo zorqv ndiangx-nqaai caux ndiangx-nyiemz zorpc jienv nor, buov naaic ndiangx-nqaai liemh ndiangx-nyiemz zieqc. Caux jienv zoux waaic. Naaiv mbuo buatc kuv mienh caux waaic mienh zoux doic, kuv mienh daaih zoux waaic nyei sic. Mbuo mangc Singx Nzung Sou 1 zaang gorngv jienv mengh gorx, jiez gorn mbuo muangx zoux waaic mienh, jiez gorn mbuo caux ninh mbuo, jiez gorn mbuo zuotc jienv ninh mbuo nyungc zoux, mbuo oix ceix mbuo nyei hmuangv doic oc. Mbuo mv daan gorngv zuqc longc waac, longc mbuo zoux nyei sic oc, mv baac mbuo zuqc longc mbuo caux nyei doic gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Weic naaiv oc, naaic gaax ganh, yie gengh hnangv nor ceix nyei hmuangv doic. Mbuo zuqc ginv butv hmuangv doic nyei zoih. Yie mv oix bun mbuo maaih ziex nyungc zoih oc. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic nyei zoih, butv hmuangv doic zoih naaic jaaix gorngv bun yie mangc taux mbuo hmuangv doic nor. Haaix nyungc mbuo maaih mv maaih naaic, yie mv mangc taux. Hnangv yie gorngv, yie mv maengx, yie gorngv yie mv mangc taux dauh mienh nyei hmien. Mv gunv gorngv mbuo benx fai jomc fai nzueic fai mv nzueic fai deix naaic, mv zeiz jienv bun taux nyei cih zunx ndorqc. Jienv naaic yie mangc taux mbuo hmien naaic, mangc gaax mbuo oc, maaih dongh zanc Tin-Hungh gorngv nyei fai, jaaix bun mbuo nyei fai. Mbuo zuqc butv dongh wuov hmuangv doic nyei zoih. Naaiv mbuo ba'deix mienh mv haiz jiex nor, mbuo oix hoqc taux naaiv oc. Mbuo oix butv zinh zoih hnangv, mv baac mbuo horpc zuqc butv hmuangv doic nyei zoih. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih jaaix jiex nyei. Haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv oc, mbuo maaih ziangh hoc bun naaic. Hmuangv doic jienv, hmuangv doic jaaix oc, ceix mbuo nyei hmuangv doic, longc ziangh hoc. Mv daan hnangv oc, longc waac, longc Tin-Hungh nyei waac, longc mbuo zoux nyei sic, longc mbuo caux nyei doic, meih hiuv duqv nyei. Zorqv mbuo caux nyei doic zaih daaih nziouv zanc mbuo nyei fu'jueiv zuotc ninh mbuo nyei doic zoux. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc mbuo fu'jueiv caux nyei doic ninh mbuo zaih daaih nziouv zanc ninh zuotc jienv zoux. Yiem naaiv seix zaangc oc, cuotv liuz mbuo nyei hmuangv doic jienv jiex, cuotv liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei hmuangv doic jienv jiex. Yietc nyungc mbuo nyei gong naaic ceix mbuo nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh bun mbuo ceix mbuo hmuangv doic. Yie hnangv naaiv tov mbuo oc, yie hnangv naaiv kuinx mbuo, ceix mbuo hmuangv doic. Mbuo mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic ndorpc, mbuo hmuangv doic ndortv, mbuo buatc mbuo hmuangv doic leih go Tin-Hungh. Mbuo mv cau fiem taux fai oc? Naaiv mbuo hmuangv doic duqv wangc siangx, mbuo ganh duqv longx, mv zeiz yie oc. Mv baac yie buatc mbuo hmuangv doic duqv longx naaic, yie tengx jienv mbuo a'hneiv, Weic zuqc naaic gengh longx gorx, meih mbuo nyei hmuangv doic hiuv duqv ninh mbuo jienv bun mbuo nyei fai, jaaix bun mbuo nyei fai, mbuo naaic gaax mbuo, mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih deix gorngv zuqc mbuo fai oc, gorngv zuqc mbuo, mbuo nzuonx mingh zaah gaax mbuo nyei maengc. Ceix hmuangv doic nyei mienh longc ziangh hoc hnamv, longc ziangh hoc fu-sux ninh mbuo hmuangv doic, longc ziangh hoc longc nzuih njaaux, longc maengc njaaux, longc doic njaaux caux ziex nyungc nyei. Nyungc-nyungc mbuo haih ginv ceix mbuo hmuangv doic lorqc. Weic zuqc zoux haaix nyungc mbuo zuqc ceix mbuo hmuangv doic oc? Weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic mv lauh buangh zuqc domh mbiungc, domh nziaaux yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo deic-bung waaic jienv mingh deic-bung naaic buangh zuqc aqv. Domh mbiungc domh nziaaux. Sorng mbuo mv ceix mbuo nyei hmuangv doic yiem Ziouv nyei waac, mv ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv yiem Ziouv, mbuo nyei hmuangv doic oix mbaang. Duqv lungh ndiev ndortv ganh yiem hmuangv doic maaih jaax-zinh bun mbuo nyei fai? Maiv maaih yietc deix jaax-zinh. Naaiv gengh jienv gorngv hnamv taux mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh. Yie longc ziangh hoc camv gorx mienh mueiz ziangh hoc, mv baac yie oix longc ziangh hoc tov ninh mbuo, tov ninh mbuo kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo hnamv longx deix, hnamv longx deix ninh mbuo maengc haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, Zaangc Diex. Sorng yie bun ninh mbuo haih nzuonx mingh oc. Yie naaiv mingh 10 hnyangx 20 hnyangx mangc taux ninh mbuo maengc. Ninh mbuo haih nzuonx mingh taux ninh mbuo setv mueiz, ninh mbuo nqa'haav laai wuov diemv qiex mangc taux ninh mbuo maengc, mangc gaax haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz Tin-Hungh ninh mbuo hmuangv doic jienv jiex jaaix jiex. Weic naaiv ninh mbuo zuqc njiec buonv, njiec qaqv, njiec ziangh hoc, njiec ninh mbuo maengc, njiec nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei gorngv nyei nyungc-nyungc, weic ceix ninh mbuo hmuangv doic, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gorngv jienv mengh nyei, Zaangc Diex. Maaih cong-mengh mienh haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh ceix ninh mbuo hmuangv doic. Mv baac maaih deix caeqv naaic gaax yie mbuo ganh, Zaangc Diex, yie zoux nyei sic caeqv yie mbuo hmuangv doic fai? Yie gorngv nyei waac caeqv, yie caux nyei mienh caeqv hmuangv doic fai? Hnangv nor zuqc guangc, Zaangc Diex. Maaih deix zungv zaih mi'aqv. Mv baac Zaangc Diex, ninh mbuo maaih qiex maaih qangx corc mv gaengh zaih bun ninh mbuo. Mv gunv maaih ziex nyungc ninh mbuo mv haih nzuonx mingh yienc, mv baac yiem naaiv mingh wuov douc ninh mbuo haih yienc ninh mbuo maengc daaih zuangv jienv Ziouv, bun ninh mbuo mv piatv tin-dorngh, Zaangc Diex. Zaangc Diex gorngv zoux nyungc zuiz-mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, bun ninh mbuo haih yienc ninh mbuo maengc daaih goiv guangc ninh mbuo, goiv guangc ninh mbuo nyei jauv, bun haih hungx jienv tin-dorngh deix jauv mingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.